KFC. Homemade. Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery. Happy birthday. Advance happy birthday din. Akasi. Rui tan le. Kapi keng KFC tu dut kane ram mai tu um dong. Chef pang hui. First, second, third. Mini birthday party. Katan KFC. Gui puan mei khwan. Ina lai akhat bet lai kum ni mu na lai tu dum za tu ni ta. Hei cham ki ngau dam tu ta. Mai da phra kanai na tu mo. Sai tang KFC, sai tang gui. Pakai ho, tei nau de ni. Gen gen ni. Kamai ni tang ni. Ni sai. Light ni. Hei ni. Hei, katuang friends pang se, happy birthday. Katum ne happy birthday sa lo tu. Happy birthday. Birthday party lang. Hei rui na chef pang se, chef one, two. Special invitee. Mei tei kalat sa rui kanam khou bilang kau bam e. Ningtingmei rui kalat rui kata kau bam e. Movies guay tu bam bam e ai than. Are senior, senior movies. Footballer de katuang tuang introduce sw di se, thau rui na keeper, thau rui na ni. Striker te thau e. Striker, defense. Sana nang tabui position pui ni. Runner sa tu ni. Striker si ni na ni. Kum si sin party si. Kum tu kum ni. Wai dai. KFC. Homemade. Gang ne. Gang ne, ilo thai na. Hai na tu lo. Thai sa special. Hai na tu mo la. Nya nu, nya nu. Birthday party. Tuai lai thu lin pui, ban tam ko. Choi, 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 tu la. Thau, siap bu zut. Tuang khou ti din no. Wai, thau siap na ma tha. Tit tit na phit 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 mo. Sani ma happy ka sungam na. Puak lip lo bam ding lo. Ni, tau se bam na. KFC, KFC. KFC. Siap tu. za the, ran ha ga e. Yu. Amik thiam hak tu. Hon trim rang hawai he. Dat thum. Na pu ta keng tu dat. Kala mang na dai. Mana na kama bo so. Yare, yare. Ya, camera point thing yo. Sanjana, Infosys, Bangalore ganmei ngai tu tu. Hello.